Ayan. Ilan lang naman yan? 3. Yun. Balik natin. Ayos oh. Yan. May laman na siya eh. Yan. Oh. Balingoy, kamuting kahoy. Yan. Ano yan dyan? Baliin mo lang naman yung ano dyan. Kukuha ka ng mga dalawa dyan. Magdadala ka? Ha? Oo, kasi kulay dilaw yun oy. Putulin mo dyan. Tapos putulin natin. Yan, pang tanim. Yan, pang tanim yan. Yan, hanggang doon puputulin mo doon. Yan. Amazing.